Malɛ. Malɛ ji̱ Facebook. Ŋɔa. Ci lɔcdä tɛth ciötdä cɔal ɛ Nyamat Ga̱a̱cir. Message mɛn ba thip lam tɔt ɛlɔ̱ŋ cɛn bi lɛl dit. Jɛn mɔ. Message dɛn mɛni. Malɛ. Message dɛn mɛni wëë kä gaat Nuääri. Tin te rɛy wec kä Gambɛlɛ. Tin te kä Nuäär dhun. Wä message dɛn mɛni wëë kä yɛ. Kɔn i̱ tin dap kɛ gaat ti la mani gan. Ci lɔcda cɛ ŋɛɛr cɛ ŋɛp. Cakɛ thil interest. Ruac ɛmɛ wëë kä gaat tin dhɔl. Tin te rɛy wec kä Gambɛlɛ. Ɛn i̱ Nuäär mi ji̱ Nuäär. Wä ruac ɛmɛ kä ji̱. Gaat kɔ. Tin känɛ kä run di 30. Wä kä run di 40 bi piny. Gaat kɔ ŋu cia thil. Duɔ̱ɔ̱r mi la yɛn nyuur jɔɔdɛ yɔ. Gaat Nuääri. Gaat kä ŋu yɛn ɛ ja cua jakä nɛy ti can in tämɛ. A ka̱n kɛ ni jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bakɔ ku kuny ni yɛ every single day. Pay to pay. A ɣän min dee thiec yɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan cäŋɛ kɛn gua̱nikun kɛnɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Diɛwä jɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r dueer ɛn ci kɛn ŋɔc ni jɛ waaŋ kumɛ kä. La kumɛ mɛndan cäŋ ruacɛ kɔn. Teni kɔn nhiam la kuäärɛ. Cɛ yɛ dee jiök ni lapa bia mi ca yɛ näk lapa kɔaŋ ni jɛ waaŋ kuurɛ thilɛ tetkun ŋɔak bä. Duŋ la tetkun ɛ tekɛ ŋɔak. Dee gɔaa. Yɛn mɛt ɛ rɔ̱dun com gɛr yɛt in ca lar. Ɛ nyimandun kä mandun nya jɛy ko cɛ lar in ɣöö can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ can cärɛ. Ko ji̱n mi thil i̱ car ji̱n can. Nɛ kɔn diaal. Kɔn Nuääri culture an in tekɛ kɔn liŋ kɔn ɛmɔni ɣöö la kɔn tɔ̱ruɔ̱ni la kɔn ka loc. Cakɛ loc kɛ la̱t in lɛl yɛn. Luɔc kɛ la̱t mi ji̱ kɛ nyuur a ɣöö banɛ lɛl i̱di. Cäŋ a pa̱ny muni ti da̱a̱r rɛw ti a cä nɛni rɔm dhɔɔlkɛ. Di yɛ rɔ̱dun jiäk mäc rɛydiɛn gaat kä ŋui̱ yɛ rɔ̱dun jakä can inɔnɔ. Population in di̱t kä Ethiopia. Mëë kenɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ, kenɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ ɛn ca can rɛy Ethiopia. Gaat ŋui̱ yɛn yiey manikun jakä bec inɔ. La kɔn ba ku ti̱n i̱ yɛ kä ba ku kuny ni yɛ. Kä mɛn ku yɛn a gɔ̱r ɛŋu yɛ? Mɛn gɔ̱r yɛn ɛ ɛŋu? Kɛ bi̱i̱ raar ɛ walɛ kä ba i̱ näk ɛ walɛ, bi̱i̱ raar i̱ run kä ba i̱ näk i̱ muɔlkä. Kä ŋäc yɛn ɛ gɔ̱r ni yɛ bec, gɔ̱r manikun yɛ bec. Kueny kɛn i̱ yɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Gaat Nuääri. Muc tin te kä Gambɛl, muc tin te kä Nuäär dhun. Gaat Nuääri. Gaat ŋucu yɛn, gaat ŋucu yɛn ro̱o̱l an däk nɔ. Gaat ŋucu yɛn a päl duɔl gɔ̱r kä yɔ. Bia jiɛn. Gaat kä cäŋ kac ni yɛ raar kɛ one day rɛy wec in cual i̱ Gambɛl. Dee ŋa̱c i̱ lunydun jɔk ŋu bi tuɔɔkɔ. Ala ɣöö la riɛk ɛ tuɔɔk bi duŋdun ɛ ɣöö go̱r yɛn ɣöö wa rem ni yɛ kɛ näk muɔ̱ɔ̱r ɛn muɔ̱ɔ̱r. Ɛ yɛn ɛ kɔŋ ni jɛ kä mi kir beet ɛ mɛn i̱ manikun ɛ mɛn i̱ nyiɛɛkun. Yɛn mi ci yɛn ɛ guic ɛn thilɛ gua̱a̱p yɛn ti muɔth muɔth ji̱ thi̱n kumɛ ŋui̱ yɛn ɛ jɔɔny ɔn bia wä thi̱n yɛn diaal palɛ duel gɔ̱rkä wiaa dɛɛckä. Mi wiaa wä ro̱ŋ waan dɛɛckä. Diɛw jɛ bɛ gɔaa kɛ yɛ lo̱ŋ gaat. Gaat ŋucu yɛ rɔ̱dun jakä thuɔ̱k kɛ jiäk nɔ gaat kä kɔn bakɔ wi̱nikɛ. Kɔn mɛn te ruac tin in tämɛ. Cakɛ ŋuɔk kɛ dap kɛ yɛ. Cakɔ ŋuɔk ɛ dap kɛ yɛ. Mi kua yɛ lɛ wä thuk dee kɛ lɛ rɔm ni gaatkun. Täämɛ gat i̱ kuɛn ɛ kui̱ bɛ ba̱ny ni man. Gat mi rɛɛt kɛn ca yo̱o̱n ɛ kɛɛl kɛnɛ gat kɛ man. Kä bɛ cu lɔ̱a̱ riɛk mi di̱i̱t kä man. Gaat canɛ can cär. Ala Kuoth cɛ lar ɛn ɣöö car ëë duŋdu läth ɛ lät ëë duŋdɛ. Gaatkä, gaat ɛŋu ci yɛ rɔɔdu lɛ woc rɛy wec kä Gambɛl ɔ bia lɛ wä nyuur bia rɔɔdu lɛ wä thiec ciɛ gaat bär. Gaat bär daap kɛ mɛn ti ciɛ nɛy ɛ. Daap kɛ mɛn ti ciɛ nɛy. Gaat ɛŋu loc yɛ rɔɔdun ala can ɔ. Can yɛn kä South Sudan. Kä bia lɛ ben can kä Ethiopia gaat. Bia wä ni kä koci nɛy lɛ läŋ ni ro̱o̱da. Cäŋ ɛn ca yɛ thuk dee kɛ nɛy lɛ lɔ yia yiër. Kɛn jɛ kɛ nɛy bä dee kɛ nɛy ŋuɔ̱t. Gaat ɛŋu la riɛkdun ɔ. Ɛ ɣöö dee yɛ kuan akɛ ji̱ thɔr biɛl ɛ ɣän mɛn dɔ̱diɛn in dee thiec yɛ. Ɣän guɛɛ jɛ ɛn rɛy dhɔaaran kä nuäär dhun cɛ ro̱ŋ kɛ kuak. Diɛw jɛ cɛ ro̱ŋ kɛ kuak. Ɛ kɛnɛ ni kä Wanthua̱a̱ ɛ bä ni kä Lar ɛ Warada. Diɛw jɛ cɛ ro̱ŋ kɛ kuak. Kɛ jɛn gua̱a̱ŋ kɔk ɛ ɣɔ̱k thi̱n. Kä bi̱th ɛnɛ nhiath thi̱n. Gaat ɛŋu la raan ɛ nak ɛ yɔn ɛ walɛ. Irun bia kɔn ɛ thɔr biɛli. Bä yɛn kä Gambɛl ɛŋu la yɛn ɛ ben ɛ go̱r kä Gambɛl ɔ. Ɛmɛn ɛ manikun. Ɛmɛn ɛ mɛnkun. Ala thil liɛth dual liɛth. Ɛ ci thilɛ ni a yuɔr yɛ rɔɔdun kiɛɛr ɛ di̱i̱t ɛmɛ. I̱ ben a kä Libya. Ɛ jɛn dual ɛn ci thil pa̱nynikun kä mɛ kuay ɛ la nakä yɔ kä bia wiee. Bia ben kä social media, social media tëë duɔ̱ɔ̱r dee luäk kɔn. Ala gaat cia pɛl ɛ culture an. Nuääri cikɛ yiëëth kɛ buny. Nuääri cikɛ yiëëth kɛ bɛr. Ɛn i̱ jur cikɛ yiëëth kɛ nuääri. Kä ka nuääri kan kä mi cieŋ ɛ ciaŋ can kä mindan. Gaat gɔ̱a̱r ɛŋu kämɛ yɛ yɔ. Ɛŋu la dual ɔn rɛy tëëkädun. Ko̱ŋä yɛn ɛn tämɛ yɛn cir yɛn gɛ nɛy tëë la liɛŋɛ tëëkɛ thɔl mi cu nɛy diaal cam. La ŋakɛ wä bɛ ŋak kac bi ŋak wä bɛ ŋak kac. Ɛmɛni mëë cɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ cɛ kɛ thuk. Ɛmɛni mëë cɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ cɛ kɛ thuk. Diɛw yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ni. Diɛw yɛn ɛ ca yɛ dee thuk nuɔ̱ɔ̱ŋ do̱r ɛmɔ. A cäŋ ɛ kɛn nyɛ nuääri tɔ kɔn kɛ mɛ nuääri tɔ kɔn. Cup rɛy wec ɛn tɔt ɛn te kam. Mɛn daanɛ la yɛ ben ɛ thuɔ̱k ɛ thi̱n ɔ. Gat i̱ ci mɛn bärɛ dee ŋuɔ̱ŋ nɛy. Mɛn bärɛ, mɛn bär cakɛ dee yiëëth kɛ. Dee gɛ rɔ thuk cuŋkä. Gaat ba yɛ lɛl di ɔ. Malɛ. Gaat kɔ ba yɛ lɛl di. Gaat ɛŋu cu yɛn ɛ jakä can inɔ. Gaat can yɛn kɛ gɔ̱a̱r inɔ. Ikɛ ɣöö ci yɛn a gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r mi thuɔ̱k ni yɛ thi̱n. Kɔn mëë bi nɛy kä kɛm, ɛn ciek ɛmɛ bi nɛy kä kɛm. Cakɛ ben kä Ethiopia, cakɛ jiɛɛn, dee wecdan kä Ethiopia, cakɛ ben kä Kenya. Ti nɛy kɛ kɛm ni da̱ŋ rɛw, kɛm kɛl ɛ kɛmdiɛn kɛn bär. Kä nɛy tɔ̱ni, mëë bikɛ raar, bikɛ raar ni kɛ South Sudanese. Mɛ dee kɔn lɔ can Gambɛl ɔ. Ɛŋu diaal candan ɔ? Gaat ɛŋu ci yɛn wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti dee raan jiök kä kac jɛ? Kɔ yɛn te rɛydun kɛ wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti dee raan jiök kä kac kɛ. Ɛ duŋ käm yɛn ɛ kɛ, ɛ käm yɛn ɛ kɛ. Ɛ jiök yɛn raan ɛn ɣöö bɛ luɔ̱ŋ nuääri. Ɛ cäŋ ci kɔn a lɛt kä Ethiopia bɛ luɔ̱ŋ nuääri bakɛ ji̱ luɔc wi̱i̱ kɔam. Dee yɛ luɔ̱k ɛ puc. Kɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ wuni ti nhɔk ni wecdiɛn kɛ luɔt. Ti ci raan tim ni min dee ɛ näk. Dee a gaat nuääri lät ikä. Ala muc ɛŋu cu yɛ rɔɔdun jakä thuɔ̱k ɛn ɔ Gambɛl. Rɛy dhɔaaran tëëkɛ ti diaal. Ti dee kɔn kɛ cam. Ti dee yɛn tëëkɛ kä. Gaat ɛ gɔ̱a̱r. Ɛ gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r mi thuk kɛ PhD ɛn walɛ ba inäk run. Bi thuɔ̱k ɛ master degree ɛ wal ba inäk run. Ala ram kɛl jɛn kärɔadɛ mi luɔ̱ŋ ɛ ɣöök dee kɔl ɛ dee kärɛy nɛɛni. Ti lo̱k ɛ kɔn ɛ ŋucɛ dee ti thi̱n ɔ. Kä mi ɛ raan ni kɛk ɛ ciötdɛ ŋak ɛmɛ guɛcä jɛ duŋ ɛ jɛ ram ɛ dee ti guɔ̱ɔ̱mɔ. Dee yɛn ɛ guic ram mɔ ni cɛ thiay. Kä dee yɛn ɛ guic ram mɔ ni ɛ ŋun nhök ɛ ŋak ɛ lo̱ŋ nɔ. Kä tëëkɛ wuni ti dee yɛ pith rɛy nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Kä lo̱k yɛn kɛ ti dee raan rɔɔdɛ thöp kɛ kui̱ dhɔaar. Kä lo̱k yɛn kɛ ci yɛn kɛ go̱r ɛ ɣöö bikɛ ben. Ɣän bä cäŋɛ kɛn kua̱r in te wi̱i̱ kɔam in tämɛ ciɛn kɛ bɛl ɛ. Ciɛn kɛ bɛl. Kɛ ɣöö thilɛ kuäär mi la na jiök bia wiaa ko̱r. Ɛn ni kuäär bi nam kä kärɔadɛ. Jal a raan a jiök ɔ bia wiaa ko̱r. Wanɛ ko̱r. Cu kuäär te waŋ kumɛ cä raan a jiök ɛ wanɛ ko̱r. Duŋdɛ ɣöö la yɛn a nyuur yɛ lar ɛnɛmɛ. Ruɔ̱nɛ dan ëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ba gaat kɔn ba kä naŋ. Ɛŋu ëë ci tuɔɔk? Ɛn kɛn gaat kɔn riar ca kä luɔc jɔk. Kuäärɛ dan latdɛ ni jɛ kɛ thokdɛ kiɛ latdɛ ni jɛ kɛ ko̱r. Kuäärɛ larɛ ɣöö ba gaat kɔn luɔc jɔk. Latdɛ ni jɛ kɛ thokdɛ kiɛ latdɛ ni jɛ kɛ ko̱r. Ɛ ɣän i̱ cɛ lat kɛ thokdɛ kä mi wëë tuɔɔk i̱ cakɛ bi luɔc jɔk dee ko̱r ti wanɔ. Mɛn dee yɛn kua̱r wi̱i̱ kä gaat kɔn tin la kua̱r. Ëë ca nɛy näk pen kɛ nɛy ɣöö wun ëë yiëëth kɛ na. Yɛn dee yɛn wä yiëëth kɛ na kɛ tetkun kä mi kirbet. Mi kirbet ɛ White House. Dee yɛ thuk kɛ cäŋ ɛ kuɛ kɛl cɛ dee luny raar. Ɛ cäŋ ɛ ram kɛl cɛ dee luny jɔk. Ɛ jɛn ɛ nhɔk yɛn ɛ. Yɛn ɛ ŋu cial ɛ jiɛn ɔn ɛ bial ɛ wä nyuur kä ma kuey warada kiɛ kä lar ɛ warada ɛ bial ɛ wä duɔl gaat jiɛc tɔ̱rä mɛ da̱r ɛ yɛn thi̱n dee yɛn duɔl thi̱n kɛ gua̱nikun ɛ dee yɛn cap kä mi thuk yɛ jek. Yɛn ci yɛ rɔ̱dun jakä can ŋi̱thkä. Gaat Nuɛri ci yɛ rɔ̱dun jakä can ŋi̱thkä. Ciɛ maar guic nɛ kɔn mɛn ti dap kɛ yɛ kɛ kɔn mɛn ti buɔ̱m buɔ̱m cikɛ nɛy mɛn ti. Ti dee gaat kɔ dee kɛ cua can tämɛ. Kɛnɛ guic inɔ. Gaat ŋu cu yɛn kɔn moc kɛ riɛk inɔ. Gaat ci yɛn jal päl. Kɛ manikun. Ma la yɛn ben a go̱o̱r kä Gambɛl, la yɛn ben a go̱o̱r bieyniɛn, kiɛ la yɛn ben a go̱o̱r kuaŋ, kiɛ la yɛn ben a go̱o̱r ŋu. Dee yɛn a kulanɛ. Ko tëkda yɛ bɛc ɛ kɔn ɛ tekä Western world tini. Ci tëkda bɛc. Min dee lar yɛ nyiti kä Gambɛl. A ɣöö cien yɛ bi kulɛ bɛl yɛn nyiti Gambɛl kiɛ yɛn mɛn Nuɛri tɛn te kä Africa min cien dee bɛl yɛ ɛ ɣöö ci ciek ɛ buth dhɔri. Kɛ ɣöö tin jäl yɛn kɛ, kä tin go̱o̱r yɛn kɛ, kä tin lät yɛn kɛ. Daa kul te di ci gaat jäl ala kuämä. Gaat, ɛŋu la yɛn ɛ ben ɛ go̱o̱r kä Gambɛl ɔ? Cäŋ liŋ yɛn ɛ pay na näk pan. Bia kɔn ni thor biɛli bia ben kä Gambɛl i̱ yɔc ca yɛ ku ben näk kɛ ni. Bi wi̱i̱dun. Bi merkun. Kä social media la yɛn a thiäŋ ni social media kɛ mer. Waŋ mer mɛn daan mɛn ku yɛn a tuany bi yɛn a ku thiäŋ social media. Guiɛ jɛ jek yɛn a lɔl. Ala gat mi wut mi guiɛ ci dee näk ni raan la tuany ni waŋ daan ciɛ tuany kä Facebook dɛ wiɛ yɛ. Gati dɔr, dɔr, dɔr. Jɔw wec jɛn gua̱a̱ la wuni a tek thi̱n. Kä jɛn wuni, jɛn gua̱a̱ la wuni ro̱o̱diɛn a jek mi dee kɛ luɔ̱k thi̱n. Gal a riŋ ni yɛn. Ba yɛ ku joc, ca yɛ ku joc. Ni ji̱ rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛl ca yɛ ku nööŋ ni kä New Land. New Land bä ba yɛ nyɔk ɛ joc thi̱n. Bia kulɛ wä niɛ. Bia kulɛ cuɔth di kä jɛn duɔ̱ɔ̱p dhɔaaran. Ɛmɛ ca dhɔ̱ŋɔ. Bia kulɛ wä nikä. Gaat palä duel gɔ̱rkä. Mëë tëë gua̱n ni kɔn kɛnɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ. Ëë luɔ̱ŋ kɛnɛ jur diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ puɔ̱ɔ̱n nuäärä nuäär. Mɛn puɔ̱ɔ̱n nuäärä jur diaal. Ɛ nyuurä gua̱a̱k kɛl. Ala ciök kɔn ɛ kɔn la yɛn ka liŋ te la kiɛt kɛ tekɛ kɛ meaning ni kä tekɛ ti ci kɛn kɛ loc. Di̱i̱t te la kiɛt kɛ ɛ gua̱ni kɔn. Palä yɛn ɛ dee thil di̱i̱t te la di̱i̱tdun ɛ ɣöö ca raan bɛr ɛ wan. Ɛ köök kɛ la di̱i̱tkun tɔ. Kua di̱i̱t ni yɛn kɛ cak. Thilɛ yiëë bunam. Ca yɛ näk ɛ gua̱a̱m ɛ bɛr. Gaat kɛ yɛn gaat tëëdi gaat ŋu cu yɛn a ja can kä Gambɛl inɔ. Gambɛl bä ciɛ UN. Ɛn dee kulɛ lar wun ɛ kap kɛ kan UN. Ciɛ UN. Gaat cia puɔ̱n lo̱k kɛ gua̱nikun. Kɛ manikun kɛɛl ci yɛn kɛ lo̱k. Cia ku nyuur kä Gambɛl kä kɛɛl. Ɛn kua̱c ɛmɛ la yɛn ɛ ben ɛ go̱r kä Gambɛl ɛ dee jiöni gaat. Gaat ŋu cun ɛ can ɛ jiäk nɔnɔ. Gaat la ya yɔ̱ŋkɛ ɛ gaat bär. Ti ri̱cnikun ti da̱a̱ mɛn ti ciɛ nɛykɛ ti te yiey ti te gua̱nikiɛn. La kɛn ya yɔ̱ŋ la tuɔ̱c kɛ ni yɛ ni̱n kä bɛ dhil ɛ pɛn. Gaat ɛŋu cu yɛn yiey naath jakä bɛc inɔ. Duel gɔ̱rkä bia can thi̱n ɛ bia can thi̱n ɛ ni kɛ can ɛ thuɔ̱k. Duel gɔ̱rkä gu cua wa i̱ la lar kɛ i̱ ram mi raan i̱ ca thuk. I̱ ko̱ cakɛ Kuoth. Bia thuk. Bia thuk ɛ nɛy ti tɔt i̱ ni̱n ɛ nɛy ti tɔt i̱ ni̱n ɛ. Bikɛ yɛ thuk ɛ bikɛ yɛ thuk. Ɛ bi ŋuan i̱ kɛn kä yɛ kɛ thil cäri. Kɛ yɛn thilɛ yɛ ŋiɛth ŋiɛth thilɛ yɛ. Dual jek yɛn ni. Dual in ku yɛn jek yɛn gaat nuääri. Dual jek yɛn ni. La lar kɛ tëëkɛ kɛn ya lar tëë do̱r wi̱c cal bi dap lɔ nak baŋ lar kɛ ni jɛ nɛy diaal ka lar jɛ nuääri kä ro̱o̱diɛn. Mɛ ci gaat ɛ tekä Nathɛr tɔ̱ni cikɛ ro̱o̱diɛn thöp cikɛ rɔ thöp. Cikɛ rɔ thöp ci kɛn a lar ɛ ɣöö Nathɛr ci kɛn a bi pɛl cikɛ ro̱o̱diɛn thöp. Kɛ kumɛ South Sudan. Cu kɛn a tɛr kɛ pua̱nykiɛn a bikɛ ro̱o̱diɛn jek. Ŋɔak thi̱n. Yɛn ci yɛ la po̱c nu ɣöö dee yɛn lɛ wä nyuur dee wec. A bia ro̱o̱du lɛ wä thiec a bia tɛ kɛl kɛɛl a tekɛ yɛ tɔ̱ bia kɛ la wä ma̱a̱ dee yɛ rɛɛpkiɛn a ben jek. Rɛy duɔ̱ɔ̱rkä. Gaat ŋu cu yɛn yiey naath jakä bɛc inɔ. Ma thiecdä nɛmɛ wëë kä yɛ yɛn gaat nuääri kɛ gua̱nikun kɛ manikun. Yɛn nɛy ni tekä Aprika. Mɛn ni tekä Aprika kɛ manikiɛn kɛ mɛn ni tekä Aprika kɛ cɔwkiɛn kɛ gaatkiɛn. Ɛŋu cu yɛn gaat jakä thuk inɔ. Ɛŋu bi gaat ɛ bi go̱o̱r ɔ mi la kat kɛ thɔr biɛli. Cä ŋa̱ckɛ jɛ li̱w na. Gaat thil cɛr kä kɛn Kuoth ɛ yɛn ikä. Kä Kuoth cɛ nuääri cak ɛ ŋäc kɛn car. Ala nuäär gua̱a̱th ca näk thi̱n cä ja päl ɛ ruëëc. Ɛ jɛn kulɛ teni kɛ diit ala kɔn a liŋäni la yɛn a liŋ. Ila gat ɛ tuɔɔkɛ ɛ ɣöö bi di̱t inɛ i̱ bi guur col. Ŋäc bɛr kɔn. Bɛr ɛ te ɛ cäŋ ɛ kɛn ciɛ waw dee kɛ cop thi̱n. Kä mëëdan ci ciɛ waw kɛ loc. Dee kɛ cop thi̱n kɛ ŋäc kɛn ɛ nɛy diaal cikɛ thil luɔt. Mɛn cɛ kɔn diaal ku ben cuc gua̱a̱k kɛl. Kɔn diaal ɛ kä nuäthun. Kɔn diaal ɛ kä Makɔt, kɔn diaal ɛ kä wecɛ cɔal i̱ Larɛ. Ti kɔn kɛ bɛr ti teni rɛy wecdan la liŋ ni ɣöö bɛr ti cakɛ rɔ dap kɛ kɛ. Bɛr mɛ kui̱c kɛn ɣöö canɛ rɔdan dap kɛ kɛ. Mɛ kui̱c kɛn ɣöö canɛ rɔdan dap kɛ kɛ. Gaat ŋu cu yɛn bɛr jakä ŋa̱r kɛ naan ɔ. La ben a rual gaat kä Gambɛl. La ben a rual kɛn kä social media. Social media mɛ duŋ tëë mi lɛ dɛɛl a gɛk diɛw jɛ dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri buɔ̱m. Duŋ tëë mi gɛk social media dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri gup buɔ̱m. Kuoth gua̱nda ŋu cu gaat kɔ can jiäk nɔ? Kiɛ ŋu cu nɛ can jiäk nɔ? Kɔ yɛn gaat ci duŋdun ɛ can, duŋdun ɛ nyieth. Kɛnɛ dual bi yɛn a ben ɛ ɣɔ̱ŋ ɛ social media. La yɛn ɛ buri duel wal la ɣɔk. Yɛn diɛ ya nak ɛn ɛ ɣɔk. Diɛ ya nak ɛn ɛ ɣɔk. Aduŋ la yɛ la luny raar bä la raar la nak kä bɛ lɛ luny raar. Dee yɛn a yuŋ ŋa̱c thɛlɛ luɔt. Ala la raan a nakä bi riɛŋ ni yɛn duŋdun wä kä mi kir bet ala wä ci yɛn a jek cir. A guic ala guic yɛ cir cir yɛn kɛ nɛy ti riɛŋ ko̱ nööŋni. Ko̱ nööŋ mi rɛɛt kɛn dee wi̱c ki̱t kɛn la dhɔl diaal a to̱l kɔɔriɛn. Yɛn dee yɛn a to̱l kɔɔr ram wä näŋ ni yɛ. Guic yɛn ɛ kumɛ mɛn daan cäŋ te ni gaat kɔn thi̱n. Diɛw yɛn ɛ dee kɛn yɛ päl. Ɛŋu ci yɛn ɛn mit kac raar ɔn yɛn gaat diaal in gɔ̱r dee yɛn duel gɔ̱r kä päl, yɛn gaat diaal in politician dee yɛn politician päl. Dee yɛn wä dee wec dee yɛn lɛ wä nyuur dee yɛn rɔ̱du lɛ wä thiec. Ɣöö min canɛ ku thuuk ɛŋu banɛ ku jek ɔ ɛŋu bi gɔ̱a̱r ɛ ka̱m kɔn ɔ. Kua̱rkun cäŋ la yɛn raan lä nhiam dee näk thämi dee lɛl. Lo̱kɛ jɛ kiɛ nhɔkɛ jɛ cäŋ ɛ gua̱a̱n go̱o̱r yɛn ɛ ci yɛn dee cop thi̱n kɛ jɛ. Ɛ tɛ̈ wi̱i̱ ɛ kɔn kɛ Kiir i̱ Kiir i̱ yɛn a ja thuɔ̱kä. Kɛ ɣöö la lar ɛn a wä ko̱r i̱ nakä Nuääri la lar ɛn ɔ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn tomorrow dee wi̱i̱ ɛn i̱ yɛn ɛ ɣöö ci kua̱r ɛ tini cikɛ na thuk. Yɛn ɛ mi tëë nɛy da̱ŋ rɛw. Ti ŋäc yɛn kɛ ti la ruac kɛ riɛk Nuääri kä la cuŋ kɛɛl kɛ riɛk Nuääri. Kamɛ jɛ kumɛ kamɛ jɛ kuäär. Dɔ̱ŋ bɛ yɛl ɛ wä luäk gaat ɛŋu cu nɛy can kɛ yɛn ɔ. Kɔn ci nɛy ta̱a̱ yɔt kɔn nɛy dee yɛ ben ro̱o̱l ɛmɛ. Kɛ lia̱a̱n i̱ ciaŋ. Nakä yɛ ci yɛ la nyuur ɛ yɛn ɛ cɛŋ kɛl. Ɣän kɛ 2014 cä wä kä Africa. Mëë cä wä kä Africa ci ko̱r ëë tekɛ Nathir cɛ wä tuɔɔk ɛ ta̱a̱ thi̱n. Cu gaat Nath cu gaat diaal gaat Nuääri diaal cukɛ buut kɛ wur ji̱ wec kä Gambɛl. Cu Gatluak Tut kä woc ɛmɛ thɔrbiɛl i̱ cɛ lar i̱ thilɛ thurbil i̱ jäl duŋdɛ ɣöö gaŋɛ kɛ kɛ ci wä raar bä duɔl kɛ kɛɛrun. Mëë ruɔ̱n ɛ cu Gatluak Tut kä ciöl duɔl. Mëë cɛ lar kɛ cäŋ ni mëë lɛl kɛ lɛ jiɛn ci yiëëkiɛn kac. Ɣän mɛn dee lar i̱ brother gua̱n nyiŋni. Kuäär ɛn te wi̱i̱ kɔam. Gat jäl ni Gatluak Ruɔ̱n duŋ luɔtɛ rɔ. Duŋ luɔtɛ rɔɔdɛ. Gaat kɔn dee ilɛ mi duɔl kɛ kɛ. Dee kɛn i̱ lar mi la kɛn a ro̱l puɔ̱ny kua̱r mi dee kua̱r a ka̱m kä yɔ. Dee ilɛ mi nyuur kɛ kɛ ŋu cu lia̱a̱ bɛc inɔ. Kä mi ŋäc kɛn ɛ thilɛ mi dee i̱ wä ka̱m kɛ. Dee kɛ wä lar min guici. Mëë cup kɛ kɛ kä Nathir ɛ kɔc ɛ ca lar kɛ. A Gatluak Tut dee yɛ lɛ wä lar kɛ. Tëë mi la diɛw kɛ kä kuäär. Lɛl i̱ nyuur kɛ gaat kɔn. Bi gaat kɔn jiök ɛn ɣöö thämi bä luɔk yɛ mi dɔ̱diɛn. Mi cia bi wen ɛ kä cia bi te cia rɔ bi yiɛn ɛnɛ kä cia rɔ bi yiɛn ɛnɛnɛ thämi bä luɔk yɛ lɛl i̱ nyuur kɛ gaat kɔn. Ala kɔnɛ ci yiey kɔ cikɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ a kɔn mɛn ti ruet kɛ naany män. Ala cäŋ dap kä mɛn dap kɛ ji̱ jɛn kärɔadɛ. Länyɛ naany män. Kä biɛ ku bɛ rɔm. Bɛ ku di̱t bɛ ku tekɛ 18 bɛ ku tekɛ 20. Ku te dodor kɛ jɛ ɛn kam ɛmɔ. Bɛ yo̱ bɛ li̱w ɛ yut. Kɛ bendɛ raar duel gɔ̱rkä. Ala gaat. Ci raan wi̱i̱ a wut ɛ tëëk ɛ run di jiɛn diɔ̱k la raan ɛ wut ɛ tëëk kɛ 18. Ji̱n mi i̱ bul joc ɛ ji̱ jiɛn kä 15. Ci wä kä 17 kɛnɛ 18 cia wut. La ji̱n cua wut. Gaatkä. Cäŋ wä yɛn ŋa̱n ni jɛn ɛ kɔn, jɛn ɛ kɔn, jɛn, jɛn. Jɛn ɛ te rup ca kä ŋa̱t inɛ ca kä ŋa̱t inɛ ira rɔɔdɛ ŋäti kä kɛ mi muth muth. Dee dɔma ci bɛr dee ji̱ bɛl. Di rɛw di jiɛk mac thi̱n. Gaat mi cu yɛn dual inɔ. Ala Kuoth cɛ yɛ bi luɔ̱k. Kuoth cɛ lar ɛn ɣöö ca̱r ëë duŋ ran luɔcdɛ ëë duŋdä. Ɛ jɛn i̱ ca̱r ëë duŋ ran luɔcdɛ ëë duŋdä. Yɛn mi cia bi ca̱r kɛ mɛn bi yɛ tek. Ɛ ci yɛn ŋiɛthdun jakä ŋiɛth mi thil luɔt. Ɛ ci yɛn rɔ̱dun jakä can cäri. Bia kuɛ a bia ni̱n. Ɣän mɛn dee lar yɛ yɛn gaat Nuääri ram ɛ wëë lɔcdɛ lo̱k ɔ wëë lɔcdɛ lo̱k. Cu guic ni ɣöö i̱ man di̱t ɛmɔ ni bä kueth ni jɛ duŋdɛ kui̱c ɛ ŋɔak. Bɛlɛ duŋni ɣöö gatdä bɛ wä lɔcdɛ mɔ. Gaat lɛl ɛ jiɛn kä Gambɛl. Mëë dee duel gɔ̱r kä Durɔpä. Duel gɔ̱r kä lɛl ɛ päl. Lɛl ɛ wä jiɛ muɔ̱ɔ̱ndan jiɛ cieŋ bia lɛ wä nyuur. Bia rɔ̱dun ɛ wä moc kɛ tɔ̱ɔ̱r mi nyuur yɛn thi̱n bia rɔ̱dun thiec bia rɔ wä guic mi kɛ yɛn wuni. Dhol ɛ go̱o̱r yɛn ɛ gɛri dee yɛ ga̱r dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee yɛn ɛ wuni yɔ. Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛ yɔ la yɛ rɔ̱dun ɛ guic ɛ gaat ɛ tiɛni yɔ. Ya ɣän cä ruac ɛ bär. Ci lɔcdä jath. Ci lɔcdä cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä guiɛ jɛ kɛn kɔn manikun diaal. Duŋdɛ ɣöö ciɛn yɛ bɛl kɛ ɣöö thilɛ manikun ŋuk. Kɛ ɣöö mɛn jiääl yɛnɛ ɛ jɛn ɛn jiääl manikun ɛ kä Gambɛl. Ala ciek ɛ jiɛn kɛnɛ cɔwdɛ ba kɛ bi näk kɛɛl kä thilɛ ram mi nööŋ kɛn jɛ duel wal la kɛn ɛ jiɛn kɛ the same time. Kɛ bɛli te kuäär gäŋ kɛ bieyni te kuäär gäŋ. Ka̱n kä nyin ɛ nyaŋ ka̱n kä wan thua̱a̱ warada. Kɛn bieyni kɛn diaal thilɛ bi̱i̱ mi te jɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuni la yɛn kɛ ben ɛ köök kä Gambɛl tɔ kä wakä mi na̱k ɛ yɛ. A latdɛ jɛ yɛ duŋɛ duŋ ciɛ ɣöö ɛ mɛr kɛmɛ. A kɛm ciɛ kɛm ɛ ti nɛy thi̱n wec mi cɔal i̱ Yipööŋ. Wut ɛn cɔal i̱ wi̱c jiök gilɛ cɛ dee ruac. Cieŋ ɛ kɛn kɔn mɛn te dee nɛy ɛ näk. Ɛ ɣöö ruac nakä mɛr kɛmɛ. Cu yɛn nɛy ti kulɛ te gua̱a̱m dee yɛn nyuur thi̱n. Gaa lɛl nyuur ɛ gat ɛ wä dhɔriɛn ɛ gat ɛ wä dhɔriɛn bi yɛl ɛ wä nyuur kä community ni. Bia rɔ̱dun ɛ wä thiec. Ala ɣöö kɔn thilɛ kuak kumɛ ti yiëë kuak kumɛ ti bi nɛy kɛ luɔk yɛ thilɛ kuak ti yiëë kuak ti bi nɛy kɛ luɔk yɛ. Bi yɛn kɛ wä jek gua̱a̱th la ka jek ɛ thi̱n. La ɣän kɛ lɔcdä tɛth cien yɛ bi jiök i̱ lɔcdä tɛth ci lɔcdä jiääk. Ci nɛy cuuc. Kɛ gua̱a̱ndan ciɛ jɛn gua̱a̱n dee yɛ ku ben cuɔk thi̱n jiɛ jiec thamäkä. Yɛ jɛn gua̱a̱ bi yɛn kua̱ wi̱i̱ thi̱n kam kubri jap jap kɛnɛ mɛn cɔal iŋa̱t i̱. Gaat kɛ yɛn gaat ŋukä gaat kua jiɛn. Kua rɔ̱dun woc kä Gambɛl ci gɔ̱r bɛc. Manikun kɛnɛ gaatkun cakɛ bi lɔ näk tet kä kumɛ. Wuɔcɛ rɔ̱dun lɛl rɔ̱dun lɛ wä thiec. Wiaa nyuɔrɛ wiaa thiecɛ rɔ̱dun. Wiaa jiɛ ciɛn wiaa thiecɛ rɔ. Ɛ nɛy dee wä community diɛn bikɛ rɔ wä thiec. Nuɛɛri Gambɛl nuɛɛri nuɛɛr dhun ɛŋu cuɛ te yɔn ci yɛ rɔ̱dun thöp ciɛ gaat ciɛ nyɛ liɛth ɛ rɔ̱diɛn thöp tɔ. Ɛ cäŋ tëë mi bikɛ lɛ tiam kä Nathɛr bɛ tiam nikɛ. Ala wee tëkdun cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ lɔcdä cɛ jiääk. Message dɛn ɛmɛni ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä drop kä yɛ. Mi thäm mi luɔ̱k yɛ thi̱n ciɛn ɛ lat kɛ ɣöö tëë mi bi yɛ luɔ̱k thi̱n duŋdɛ ɣöö yɛn cä yɛ guic kɛ yɛn can cär. Cua na kok. Thilɛ kuäär bi yɛ mit jiök kia wa̱a̱ nhiam bi kua ben kɔɔrɛ wanɛ ko̱o̱r ci yɛn ɛ bi jek. Kä ca yɛ bi mi nhök ɣöö cup yɛn kä mi kir beetdan ba näk ni yɛ. Ala nakɛ ni yɛ yiëë kɔam. Yɛn gɔaa ni canɛ tëë gaat kä Libia tɔ̱ni kɛ ɣöö jäl kɛn ro̱l mi kui̱c kɛnɛ. Yɛn can yɛn dee wecdun ɛ ŋäc loc raan wi̱c luaak gua̱a̱n. Diɛw yɛn ɛ gaat ɛn tekä Nathɛr ɛn tɛɛr kɛ ko̱r kä Nathɛr ɛ kɛn kɛ ben duel gɔ̱rkä. Jiɛn ɛ kɛn duel gɔ̱rä. Gambɛl mi yɛn ɛ jiäk kiɛ wecdun ci mɛ i̱ bɛr ɛ jiäk kiɛ wecdiɛn ɛ cikɛ duel gɔ̱rkä päl. Kɛ go̱r kɛn ɛ bikɛ yɛ juɔc raar thi̱n puɔ̱r riɛl. Mi kɛn yɛn kɔn jiɛn thi̱n ɛ kɛn yɛn duel gɔ̱rkä kɔn päl ciɛ gaat bɛr. Bi yɛn ɛ nɛni kɛ wäŋkun kä bi yɛn ɛ liŋ ɛ ji̱thun. Ciɛ mɔŋ. Ɛn ɛ jɛn message ɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee la̱r yɛ. Ɣän mandun kä nyimandun. Kiɛ mɔth ɛn kɛ yɛn gaat kä yɛn diaal. Kuacä ni gua̱nikun. Ɛ ɣän ci gua̱nikun ɛ kɛn. La ri̱cni kä tɔ̱ni cu pa̱nykun yɛn gaat diaal ɛn wi̱i̱ kä thiec kɛ nɛy. Kua yɛ la ka̱m ŋu? Thil mi dee nɛ ɛ ka̱m yɛ. Ba riɛk ka manikun. Wec ɛn cɔal i̱ Gambɛl thilɛ UN ya̱thi̱n mi bi yɛn bi na kɛp kɛ bɛl thi̱n ɛn dee kulɛ lar i̱ ba na bi nɛ kɛp kä bɛl i̱ tëëkɛ bɛl i̱ ba bi kɛp kä UN. Thilɛ bɛl ya̱thi̱n. Kä mi kɛ bɛŋni ni a puɔ̱ny bɛŋ ɛmɛn te thar pa̱m kɛnɛ bɛŋni tin te kä wec ɛ cɔal i̱ lar ɛ yɛ. Dee kɛ yio̱k ku ri̱t kɛ kɛ dee kɛ lɛ wä pen thi̱n. Dee yɛn kamdu lɛ mɛn ŋo̱o̱kän kɛ bɛr kɛnɛ buny kɛ bɛr. Yɛn dual yɛn kɛ bɛr kä bɛr mɛ ka̱n kɛ ga̱r ciɛ yɛ ɛ wut tiani leny kɛnɛ yɛ. Wut ɛ leny bɛr yɛ wut tiani. Kä ka̱n kä ga̱r. Yiec, yiec, yiec. Ɛŋu cu gaat generation cuɔth piny inɔnɔ? Ba liɛm nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu cu gaat ɛ riɔ̱r inɔ? Yɛn ɛ riɛt ɛn ɣöö jianɛ. Lɛl ɛ wä kä Makuei warada. Bia lɛ wä nyuuth thi̱n kɛnɛ Jɔkɔw. Gaat Makuei kɛnɛ gaat Jɔkɔw ɛ kä wä kä Jɔkɔw bikɛ wä nyuuth thi̱n. Cɛ bi wä thil diet kɛl ilɛr kɛ ɣöö mëëdanɛ. Mi cakɛ tekɛ riɛk la nɛy nɛ ma lɛl, la nɛy nɛ ma lɛl. Gaat wec ɛ cɔal i̱ Larɛ yɛn i̱ kɛnɛ Makɔt ɛ kä wä kä Larɛ bikɛ lɛ wä nyuur. Bi gaat Nuäär dhun ɛ kɔ̱kiɛn bikɛ wä wi̱i̱nikiɛn bia lɛ wä nyuur gaat. Ba yɛ lɛ wä la lɛl, la̱tdɛ la lɛl kɛ ko̱r. Kiɛ nɛy ti thuɔ̱k ɛna la̱tdɛ la lɛl kɛ kɛ. Ba lɛ wä la̱t yɛ ca bia la̱t kɛ ni kɛ kɛ social media ciɛ jɛ la gua̱a̱rdiɛn ɔ. Lɛl ɛ wä dee wec bia lɛ wä nyuur ɛ la wuni. Bi yɛn rɔ̱du lɛ wä thiec ɛ duel gɔ̱r kä ku duɔth. Mëë kɛn gua̱nikun kɛnɛ gua̱ndɔɔŋnikun kɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋnikun mëë kɛn kɛ gɔ̱r dhɔran tekɛ. Ni ɛn gɔ̱run ɛmɛ yɛn a nööŋ can. Gɔ̱run cɛ na nööŋ can. Ɛ jɛ nööŋ nuääri can. Ya, gɔ̱run ɛ jɛ nööŋ nuääri can. Du kɛn yɛn ɛ gɔ̱r ɛ te ɛ pur yɛn ɛ bɛl. Dee yɛ rɔ̱dun kɔ̱ŋ mec bunyni mëë da̱a̱ la ben ɛ kɔakɛ ni kɛ ro̱l bunyni. Gɔ̱run yɛn a nööŋ can. Mëë da̱a̱ la ka̱n kɛn ɣɔ̱k bakɛ bi kɔak ro̱l bunyni bi na tekɛ mec. Kɛ kɛn dee gaŋ nuɔ̱ɔ̱ri ro̱diɛn ɛ kɛ gaŋ kɛ ro̱diɛn kɛ lëët kä gaŋ kɛ ro̱diɛn kɛ jur kɔ̱kiɛn. Cu gɔ̱a̱r ɛ cia bin lɛl jɛ bi yɛn bi gɔ̱a̱r. Bɛr tekɛ riɛm. Ɛ mi yieth yɛn kɛ kɛ tekɛ yieth ɛ la yieth kɛ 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 na mëëdan kɛn kɛn ɛ nyɔk. Mëë cikɛ yieth kɛ ciɛ wa kɛn kɛn ɛ nyɔk. Kä kɛn kɛn kuäär yɛn i̱ di̱w ma jaak kɛn kɛn ɛ kap. Kä buc mëë cikɛ yieth kɛ ciɛ waw la kɛn wec cɔal i̱ Nyabok ɛ lɛk ɛ ni ɛ lɛɛr i̱ Nyabok ɛ lɛk ɛ Kuoth ɛ thi̱n. La diw kɛn i̱ jɛ Kuoth ɛ thi̱n bi kɛn ɛ lɛl ɛ nyɔk ɛ jiäk. Wa gaat ɛŋu cu yɛn a moc riɛk inɔ cuɛc kɛ yɛ kä South Sudan kä cuac kɛ yɛ kɛ ro̱l bunyni mi na kulɛ wunikä. Yiec, yiec, yiec. Ɛŋu cu tëk gaat nuääri bɛc inɔ wa. Gaat kä wiaa piny wiaa nyuɔrɛ bi yɛn mɛ la nuääri. Mɛ la tëk kɛ nuääri bi yɛn ɛ wä jiäk. Bia rɔ̱dun wä thiec kɛ jɛ kɛn yɛn kɔn diaal kɛn kɛ thuuk. Bikɛ yɛ wä la tëk kɛ nuääri. Gaat ɛŋu cu nɛy can inɔ di nɛy can ɛ gaat mɛn yieen nɛy. Ɣän cä ruac ɛ bɛr cä ruac kɛ gua̱a̱m ɛ bɛr ɛlɔ̱ŋ. But ɛ jɛn ɛ dee lar. Ciarɛ jɛ kä ro̱o̱dun kɛn ci yɛn ɛ go̱o̱r a tey. But ci nɛy ŋɔ̱a̱ŋ la wut mi di̱i̱t ɛ guic ɛ yɛ Facebook thiäŋ ɛ mer. Mer ɛ kɔn tekɛ yɛ luɔk duŋdun ɛ wi̱i̱. Ɛn jiök. Te kɔn ŋäc yɛn ɛ di̱i̱k ɛ mer thuɔ̱k thuɔ̱kni. Wut mëëdan ɛ yɛn ya näŋni, ɛ yɛn ya näŋni däman. Ca wi̱i̱ la go̱rɛ ni gua̱a̱p ɛ däman col thi̱n run. Ɛ duŋdun wi̱i̱ a riɛw yi̱ car wä yɛn kɛ mi thɛn yɛn i̱ mer kä Facebook yɛn a ŋɔ̱ŋ kä. Thor biɛl tɔ kɔn wä yɛn a puɔth ɛn ya na näk thi̱n. Ɛŋu bi Facebook ɛ bi luɔk yɛ thi̱n ɔ? Ci nɛ ɛ thiek ɛn tayɔ gat i̱ kuäthä a kuäthä. Ci nɛ ɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth yɛn ɛ diaal ɛn ci ciɛ guic. But ci tëk bɛc. Ci tëk bɛc, tëk cɛ bɛc. Ala kɔn man i̱ gan kɛ gua̱n i̱ gan ba̱ny kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gaat. Beny kɛn kɔn piny. Bikɛ thuk tin kɔn banɛ lɔ wunikä. Yɛn diaal mɛ nyiɛɛkun. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal mɛ nyiɛɛkun wiaa dee kä. Dee jɛ yɛn a pik ɔ bia wä thi̱n bi yɛn nuäärä gaŋ kɛ wiaa thi̱n. Duel gɔ̱rä kua pɛl, duel gɔ̱rä yɛ jiääk. Duel gɔ̱rä yɛ nöŋ thɛc cɛrkɛ yɛ ala ɣöö cɛ duŋ nuääri cɛ woc ŋɛ̈ny nuääri yɛ woc lɔcdun. Gaŋ ala nuääri rɔ̱diɛn a gaŋ a yɛ duel gɔ̱rä jɛ woc, duel gɔ̱rä yɛ jiääk palä yɛ. Ɛn ɛ jɛn ɛ dee lar ɛnɔmɔni ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛn ɛ diaal ɛn ci ben kä. But ciɛ tɛ̈th lɔaac kä. Duŋni ɣöö dee yɛ jiök i̱ lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci yɛn tamdun ci yɛn a ka̱mä. Ɛn i̱ Kuoth mal kä a puɔth yɛ kɔn diaal kɔn manä gaan. La̱r ɛn a gaat duɔ̱ɔ̱r. Ɛmɛni ɛ yɛn gua̱n gaan bä la̱r a gaat duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö nyɛrɛ kɔn ɛ wakä mi dapkɛ kɛn nyɛrɛ wä yɛn kɛ mi kuɛn yɛn kɛ a wakä thuk bä thilɛ gua̱a̱p yɛn wä thi̱n. Lɛl a gaat la̱r duɔ̱ɔ̱r ci na li̱w ɛlɔ̱ŋ. Wa gaat ɛŋu cu yɛn bɛr ɛŋu kui̱c kɛn ɣöö maar kɔn kɛ kɛ. Kɔn a gaat ŋi̱eeth bɛr. Ti tekɛ kɔn kɛɛl ti dee nuäärä kɛn kɛ kui̱diɛn kä yi kɛ nuäärä päl tekɛ gaat nyimanikiɛn te ro̱l ɛmɔ. Ku yɛn kɛ lɔ pal ŋu. Bɛr ya te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cia dual dual jek kuakä lät kä mɛn go̱o̱r kɛnɛ. Ɛn ɛ thank you. Kuoth mal kä puɔth yɛ yɛn diaal bia niɛn kɛ mal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ga̱a̱k jɛ wuni. Yɛn ɛ bi yɛn ɛ päl kɛ duɔ̱ɔ̱r yi ga̱a̱k dee ala dhal diɛ jɛ yɛ ga̱a̱k lä. Ya ca lo̱k ka̱n ɛ nhɔk. Duɔ̱ɔ̱r yɛ tɛth.